Syalom, mejuah-juah kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, senina-senina Moria GBKP, i japa pe kita ringan i bas paksa enda. I bas belang-belang klasis pelayanan GBKP, seh ku runggun-runggun ku sektor, seh paksana kita er-PAK i bas minggu enda. Bahan PA-nta i bas minggu tanggal 11 seh 17 September 2022, erpalasken Kitab Masmur, bindu 85 ayat 11 seh 14, temana keleng ate mpeturah kebujuren. Sope sioge Pustaka Si Badia, mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Pujin kemulian man baNdu saja, o Dibata kami. Dibata si encidahken keleng ate nai nari seh asa genduari, bage pe wari si pepagi, em jadi arapen kami. Bujur, i bas Tuhan pekena-kena geluh kami, nemani geluh kami, i bas kerina paksa-paksa kami. I bas paksa enda Tuhan, i bas ingan kami sekalak-sekalak nari erlebuh kami ngataken bujur, dingen mindo perkuah ate Tuhan. Gelahna arah kata Pustaka Si Badia si ioge kami, si iorati kami, tambah-tambah kepentaren, tambah-tambah pengangkan, tambah-tambah keleng ate dingen biak-biak si mehuli alu ngumban biak Tuhan, icidahken kami, isaksiken kami. La lit kebeluhen kepentaren kami ngasup gegeh kami, tapi Tuhan si ngerana man kami, pakeken kemahenNdu enda guna nuriken kebenarenNdu. I bas gelar Yesus Kristus, Kata Dibata si nggeluh, Kata Dibata si beritaken, i bas gelarNdu kami ertoto. Amin. Masmur 85 ayat 11 seh 14, iogeken kami i jenda nari. Keleng ate jumpa ras ketutusen. Dame cidakepen ras keadilen. Kesetian manusia nangkih i doni nari, kebujuren Tuhan nusur i langit nari. Ibereken Tuhan me kesangapen, sampur me asil jumanta. Kebujuren erdalan arah lebe Tuhan, nikapken dalan man bana. I jenda seh kata enda alu tema ndai si enggo isingetken kami, keleng ate mpeturah kebujuren. Kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, adina sinin topik khusus i bas minggu enda, ana bas buku PA-nta emkap tata nilai kasih dan kejujuran. Gerejanta enggo ngelumbaken lima tata nilai si iarapken jadi orat nggeluh, biak nggeluh ngawan ni perpulungen. Dua si orati kita minggu enda, kasih, kejujuran. Minggu si reh kita ngerana kerna keugaharian, minggu si rehna kerna kekerabaten ras kesetian. Jadi 5K. Tata nilai GBKP 5K. Kasih, kejujuran, keugaharian, kesetian ras kekerabaten. Endam si ilumbaken man warga gereja guna ncidahken, naksiken keleng ate Dibata i tengah-tengah kegeluhenta. Enda tata nilai orat nggeluh kalak si erkiniteken. Jadi ibabai kita i bas minggu enda dua si persada. Kasih dan kejujuran. Rikutken teks si kita ndai ngogesa enda. Uga kegeluhen bangsa Dibata, bangsa Israel dipulihkan kembali. Enda me pertoton Masmur anak-anak Korah, pemimpin-pemimpin nyanyian si enggo ipilih, itentuken Daud i bas rumah pertoton, sanga ia nikapken saran ras prasarana i bas pelayanen i bas rumah pertoton. Walau pe langa ibangun Daud rumah pertoton, tapi kerina tata nilai aturen si muat bagin i bas rumah pertoton enggo leben isikapkenna. Jadi, rikutken teks enda, ya, kegeluhen bangsa Dibata enggo tangkas si rusur si dengkeh, si turiken, maka lit paksana si bangsa enda mekeng, lanai megiken kata Dibata, lanai megiken kai nina nabi-nabi, enggo nggeluh erbana-bana, janah enggo nimbak Dibata, nembah dibata-dibata si deban. Rikutken si e ibuang me ia ku bas pembuangen. i Babel, janah 70 tahun ia, enda sioge kitab Jeremia, 70 tahun bangsa e ringan i bas pembuangen. Janah i bas e enggo bangsa enda kehilangan jati dirina. Sempat ibegikenna ka nabi-nabi si deban, si, ya, menyenangkan, si banci ngapul-ngapuli pusuhna, walaupun bukan itu kenyataannya. E maka bangsa enda enggo ibaba mulih, janah i bas kegeluhen bangsa enda ijanjiken Dibata mulih ku negerina, kenca mulih, tentuna la bagi si iarapkenna bagi si nai, harus memulai dari nol. Uga kuta enda, bangsa enda enggo ndadingken tembok-tembokna si enggo runtuh, enggo terulang sedekah enda. Jadi, i bas situasi si bagenda rupana, Masmur enda ituriken, iogeken bagaimana Tuhan diharapkan memulihkan bangsanya. I bas si enda kekelengen Tuhan Yesus Kristus icidahken tole, uga Dibata ras bangsa enda harus jumpa arah kai si iarapken Dibata. Keleng ate jumpa ras ketutusen, ya. Dame sidakepen ras keadilen. La sembelah ngenca, adina kin belas-belas ndai seperti cinta bertepuk sebelah tangan, sembelah ngenca. La ersora tepuk tangan e ma bage, ada sembelah ngenca, bertepuk dengan angin. Enda jumpa. Berarti ralo. Berarti setara. Kai si iarapken e, keleng ate Dibata. Ketutusen bangsa enda jumpa. Dame sidakepen ras keadilen. La idakep dame nina, idakep dame keadilen berarti dame enda si berperan aktif. Enda pasif. Tapi alu ngataken sidakepen ningen enda dua belah pihak jumpa. Ralo ninta ndai. Bage me biak-biak si iarapken reh, turah, nggeluh i bas bangsa Dibata. Bagena me Tuhan memulihken bangsa enda si jadi arapen pertoton bangsa Dibata, bangsa Israel si wakili anak-anak Korah. Keleng ate jumpa ras ketutusen. Enda me tata nilai si icidahken, si ituriken pemasmur i bas pertotonna. Dame sidakepen ras keadilen, la terpesirang. I ja lit keadilen i je icidahken, iperjuangken, yakinlah, ada damai di sana. Kesetian manusia nangkih i doni nari. Kebujuren Dibata nusur i langit nari. Ncidahken sama ka nusur, nangkih, jumpa. Ralo, direspon. Bagem si ituriken anak-anak Korah enda. I je me kegeluhen bangsa enda dipulihken. Uga keleng ate Dibata si icidahkenNa arah undang-undangNa, arah kataNa, seh tertanam, nggeluh i bas kegeluhen bangsa enda. Enda me si iarapken, gelahna bangsa enda dipulihkan kembali hanya dengan kasih Allah. Keleng ate Dibata kal ngenca enda. Janah keleng ate Dibata harus irespon kalak si erkiniteken. La banci ipediat Dibata, ipediat saja Dibata ncidahken keleng ateNa. Yesus Kristus pe, keleng ate Dibata si nusur ku doni enda harus ialo-alo, irespon kalak si erkiniteken. Tek nandangi keleng ate Dibata, penebusan yang dilakukan Yesus. I ja i je penebusen Yesus si cidahkenNa, i je turah kedamen i bas kegeluhen manusia. Ibereken Dibata, ibereken Tuhan me kesangapen. Sampur me asil juma. Enda bas sepanjang sejarah kegeluhen bangsa Dibata, ketaatan kepada Tuhan akan menuai hasil berkat, pasu-pasu. Janah enda la terjeng usaha manusia, bukan usaha manusia, e pelin-pelin perkuah ate Dibata. La ngasup kita ngandalken gegehta maka kita rulih. La asal kebeluhen kepentarenta gegehta anakin nuan-nuan ndai dari dunia pertanian ndai sampur asil juma. La bias e, tapi i je peran Dibata luar biasa. Ikataken pemasmur, ibereken Tuhan me kesangapen. Sangap kalak si erkemalangen man Tuhan. Sangap kalak si nembah man Tuhan. Sangap me Moria si tutus ndalanken kata Dibata, si semangat berjuang membangun ntah pe menebar kasih keleng ate yang kita tebar, yang kita bagikan bagi orang lain. Kesangapen. Sangap me kita. Bukan karena baik-baikku, bukan karena kuatku, bukan karena kepentarenku, tapi pemere Dibata. Pelin-pelin perkuah ate Dibata, keleng ate Dibata. Kebujuren erdalan arah lebe Dibata, nikapken dalan man baNa. Ya, kebujuren, kebenaran ada di depan Tuhan. Em si harus iusih manusia. Matata, kinitekenta natap ku bas kebenaran Dibata, ku bas keadilen Dibata, ku bas kebujuren Dibata, ku bas keleng ate Dibata, ku bas kesetian Dibata. Ku je kita ngguru. Em luar biasana si icidahken pemasmur i jenda, uga dia rindu akan kerina biak-biak Dibata enda ndai i tengah-tengah kegeluhen. Adi e ipebelin, yakinlah, Tuhan tidak akan pernah meninggalkan bangsanya. La perlu isekolahkenna, ibuangna ku negeri kalak si deban. Jadi kekelengen Tuhan Yesus Kristus, keleng ate mpeturah kebujuren. Ya, bas kegeluhenta. Keleng ate jelas. Karena leben kita ngaloken keleng ate Dibata, maka ngasup kita menebar kasih itu. Janah keleng ateta e mpeturah, membangun ku bas kebujuren. Mungkin ku bas kegeluhenta si tep-tep wari, kadang-kadang nilai kejujuran, kebujuren enda banci enggo agak terkikis, hilang. Engkai? Karena la lit keleng ate si mala sisa. Jadi bebas saja, la lit beban. La lit rutang kai pe siakap ketika kita melakukan yang tidak baik itu. Tapi adi enggo kin sigejap si nanami dan hidup dalam kasih Tuhan, rutang kita guna ndalanken kebujuren, kiniulin, keadilen i tengah-tengah kegeluhenta. Perayakenta, meteh kerna keleng ate Dibata si enggo mperdameken bangsa Israel ras diriNa. Ya, hanya kasih Allah, keleng ate Dibata, si banci mperdameken ia ras bangsa enda. La lit sitik pe kebeluhen bangsa enda. Ma bagem si ialoken kita i bas Yesus Kristus. Keleng ate Dibata mperdameken manusia ras Dibata, si sedekah enda lanai siangkan, si sedekah enda enggo ndauh sirang erkiteken dosa. Ijembatani keleng ate e kap Yesus Kristus, kasih Allah yang luar biasa. Nggeluh i bas keleng ate ras kebujuren, i bas kerina dampar geluhta. Enam perayaken, enam perjuangen, enam si iarapken i bas kerina Moria GBKP. Hiduplah dalam kasih itu. Ola pernah ndarat i bas keleng ate Dibata, amin terkadang ada tantangan, ada penderitaan, turah si la bagi ukurta, si la bagi pengarapenta, tapi jangan pernah keluar dari lingkup kasih Tuhan, sebab i je me kita nggeluh, i je me kita selamat, i je me kita terkelin. Ma pernah anding-andingen si dengkah ntah pe si belasken bagi seekor ikan di tengah air, di situlah habitatnya, di situlah dia hidup. Ntah sa galang lau e, gedap-gedap ia, tapi la banci isirangina lau e. Dia harus berjuang terus untuk hidup di sana. Mungkin kadang-kadang hanyut, tapi kadang-kadang dia mencari tempat i bas lokasi habitatna e untuk bertahan hidup. E maka pernah geder-geder seekor ikan, reh me kera natap-natap i bas batang kayu nari, mekuah nari ate-atena. Lompatina, tangkapna, pedaratna i bas lau nari. Ternyata di situ dia tidak hidup karena bukan di situ habitatnya. ntah ibaba ku taneh kerah, labo banci ia nggeluh, karena bukan situ hidup yang dia disediakan baginya. Bagem kita, lit tantangen perbeben, mungkin kadang-kadang kita merasa tidak adil, merasa tidak bujur sialoken kita. Tapi ula pernah ndarat i bas dunia kasih Allah. Nggeluh i bas keleng ate, i jem kita nggeluh, di sinilah dunia kita. I jem rumahta, i bas keleng ate Dibata. Ras kebujuren, ula ndarat i bas kebujuren e nari. Jadi orat geluhtalah, biaktalah, kasih dan kejujuran itu menyatu dengan diri kita. Bagi kataken Rasul Paulus, "Lanai aku nggeluh, lanai aku si nggeluh i bas diriku e, tapi Kristus yang hidup di dalamku. Hidupku bukannya aku lagi, tapi Yesus dalamku." Geluhku lanai aku, tapi keleng ate Kristus, kebujuren Dibata e, kesetian Dibata e, keadilen Dibata e, dame itu ada di dalam diriku. Akulah itu. E maka banci kuelaken hidupku ini naksiken e ndai. Inilah tata nilai gereja kita. Dua si orati kita wari enda, minggu si reh akan si orati ka, keogarian ras kekerabaten bage pe kesetian. Jadi kekelengen Tuhan Yesus Kristus si isikapken i bas buku PA-nta, bagaimana kita mengenal diri kita i bas piga-piga hal enda ndai. Di sini kita nilai kasih kita, kejujuran kita, rikutken piga-piga penungkunen enda. Kita sendiri yang menilai, kita sendiri membuat skorsnya, kita sendiri yang mau meningkatkan adina teruh denga skorna. Kita yang berjuang untuk itu. Jadi senina-senina Moria, i japa pe kita ringan, mari bergumul dengan harapan Tuhan, bergumul dengan kasih, bergumul dengan kejujuran. Mungkin selama ini enggo lit bas kita, tapi banyak tantangan si erbahanca la sicidahken tata nilai e i bas dirinta. Tertutup kadang ia, tersembunyi kadang ia. Arah PA-nta minggu enda, mari berjuang guna ncidahken, berjuang guna naksiken, dan berjuang untuk memenuhinya i tengah-tengah kegeluhenta. Dalam diri kita, dalam keluarga kita, i bas kegeluhenta si tep-tep wari. Selamat er-PA, jadi Moria yang penuh kasih, Moria yang berjuang untuk kejujuran, kebujuren i tengah-tengah geluhta. Selamat er-PA, ertoto kita. Bujur Tuhan, gendek kataNdu dingen enggo ngadi kemahenNdu enda ngerana, tapi KesahNdu si Badia tetap ngerana i bas pusuh kami, gelahna geluh kami naksiken, encibalken, erjuang guna keleng ate Tuhan si banci inanami kerina kalak rikut ras kejujuren, kebujuren si banci isaksiken kami. La lit ngasup gegeh kami, tapi tek kami, Tuhan nampati kami. Terpuji Kam Tuhan arah kerina si banci isaksiken kami i bas geluh kami si tep-tep wari, i bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Selamat er-PA, Dibata si masu-masu kita. Bujur.